Mui arekko nuo episode-toi toma sidu bedadongor. Ami Mizoram aro Tripura milinei mili 70 jon Buddho tirtho jaga berebattei ecchei. Te ikkunui Buddho Goyattun durinei berade berade Sangkacche oinei oi ecche Lumbini, Saranath, ei sei somosto berade berade ami ikkunui Kushinagar lungegi. Tumi ami hobor pei ei Kushinagarot Buddho purinirban lab gocche. Tobe purinirban ghosona gocchede Boishali sidu. 3 major poredi mui purinirban jem gurinei. He Buddho ei pittimit dhormo prochar gocchede 45 bojor. Ei 45 bojoror madat te hubot iyen purinirban lab guribo, se jagagan te thik gocche, hudu ei Kushinagarot. Tobe ei Kushinagaro nangan sekke dinot diyen nange porichito elo. Kushinagar ar Kushinara, ei diyen nange hodak. Kintu ei jagaganot Buddho purinirban janar por sosto o ponchom sotabdir sangadik ei iyanot Bharotborshot moddedi sangadik manuj elak, jonobohul elak ei rajyoganot. Tobe ei rajyor Buddho purinirban jokke jar sekkene raja elode Mollo raja. Ei Mollo rajar rajdhani elode ei Kushinagaran. Ei Kushinagaran olode Mollo rajar rajdhani. Tobe Buddho 45 bojor song dhormo prochar goranar poro kintu te honodin ek pollayo ei Kushinagarot no eje. Tar poro purinirban jebatte somoyanot te ei jagagan bel oye. Salbon, sekkene te mojjede je jagaganot purinirban jeye Salbonot. Te Boishagi Purnima dinot 545 obde. Te sekkene tar morodehobo loi muri janar poredi 7 din 7 ret porjonto nanan enjoy gocchon, ortat gaan bajona, hoite hitton adi gurinei durinei duri din ret hoide 7 din 7 ret porjonto tara ei dayok dayika guni bekkune milinei hoide gaan bajona gocchon, baddo jontro bajeyon, je jede pujo adi, ortat te songhodan, otto poriskandan, nana hijun, ortat 7 din porjonto ei pujo gocchon tara ei Kushinagaranot. Ecche se jagaganot ami lungegi, je jagaganot Buddho purinirban jeye. Tobe digol guri hobar do haje ami siddur hoi no hom. Tobe ei Mollo rajyot Buddho purinirban janar pore iyot biret ekkan juddo oye, jokke Buddho purinirban, ortat Mohakashyap bhantere dinedi daho kriya sompurno gora oi. Ei daho kriya goranar por por oitte Buddhor dhatugani tebilinei bohut juddo solle. Bekkune dabi goronne Buddho dhatuanotte. Hoide siye mor, mo hudummo, Sakko bongso une honde oi amar, amar ei bongsodor. Edekke gurinei tara nanan hiju juddo, iye, mane hoda batta no milinir harone ekkan juddo oye. Siyot do roktopat oye. Tar poro kintu se jagaganot uggo Brahmon ubosthit elo, ortat Dron nange ekko Brahmon. Brahmonye bekkunore hoda rajagunore hotte, "E rajon, tumi bekkune ekkena santo o mo mukke guri rini so. Buddho elode bekkunor moitribadi, kantibadi manuj. Te hi ei jinissan seyede tomare? Ei jinissan sige jiyede? Hocche bajebatte, maramari guribatte." Te hajei ei pujogan, Buddhor dhatugan sero hittey pittimi bugot sidu sidi porana dorkar. Toi sekkani hocche no bajinei bekkune song song gurinei bak goro. Ei hodagan hoinei hoi raja une bekkune ortat Dorun Brahmonyer hoda somotto gurinei Dorun Brahmonye attobo rajare bak guri di, ortat Buddho dhatuani. Se je jiyen bagi roye, sabekko baji roye, se sabekko Dorun Brahmonye nejeyegoi. Te hajei ecche ami ei Kushinagarot lungilongi, jibe Buddho porinirban murtibo dega degir, ami se Buddhobore habor ure dilong, sibor dan gorlong. Ei danani jate ami bekkune hoide oi punyoani penei pei bekkune suk lab guri oi. Ei ajai ami ecchei. Ajei ami Buddho hudu porinirban jeye, hudu mocche, hubot Buddho dhormo desona gocche. Ei jagagani judiyo ba ami manuchchune bohut jone hobor no pei ami. Te hajei ecche ye sibor uredir ami, ama dayok dayika une ure dedon. Te ei punyo jate toma hiye saba loge loge thai. Ei aja ei monot ribengot bani nejeyon. Jate okusol kormo ami no guri, pap bolte ami no guri para. Ei tirtho jaga berenei ja hiju punyo sonchoy gocche, ei punyogani jate amar sob somoi hoide nirbanot bujei degoi. Oi, pottan thoi du, pottan aro picche, aro picche. Picche. Lungilongi, Kushinagarot, jiyot Buddho porinirban lab gocche, jiyot mocche. Ei punyo jate amar pittimit jidukkun Changma agon, bekkunor ei punyo penei pei sugi odok. Buddho hittei Kushinagarot porinirban jebar jagagan thik gocche, sei itihas hole balok dur. Te hobatte no jem. Bhantegun aro dayok dayikaun so. Ibe ole hoi pak hotte? Tin pak. Te arek pagot somogi ebol atte urini. Na, na, ikku arek pagot ejo. Oi. Tumi mo, tumi mo, tumi mo, tumi mo, ho de. Ho, mo loge loge ho de, "Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa," ho tinbar. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Iho, imang, imang, bhikkhang, bhikkhang, saparikkarang, saparikkarang, Buddho, Buddho, uddicche, uddicche, danang, danang, dema, dema, pujema, pujema, pujemi, pujemi. Dutiyampi, dutiyampi, imang, imang, bhikkhang, bhikkhang, saparikkarang, saparikkarang, Buddho, Buddho, uddicche, uddicche, danang, danang, dema, dema, pujema, pujema, pujemi. Pujemi. Tatiyampi, tatiyampi, imang, imang, bhikkhang, bhikkhang, saparikkarang, saparikkarang, Buddho, Buddho, uddicche, uddicche, danang, danang, dema, dema, pujema, pujema, pujemi, pujemi. Sadhu, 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 sadhu. De, ikkunu, he? Tin pak hana, tin pak. De, ejo, atte gurinei ejo. Tin pak hana de. Buddho bondona goro na tumi. Nohole iye guri do, utsorgo yo guri no parir ikkunu ami. De. Ho, jiyen ho. Aye, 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 sidikke. Dhammang saranang gacchami. Parok, parok oyo na. Utsorgo noyo otte se, utsorgo gora puribo je de, akkene. De mui ekjon ekjon guri utsorgo hoi dong de, tumi thago de ekkena guri, ho mo loge loge hoye de. Ho, imang, imang, bhikkhang, bhikkhang, saparikkarang, saparikkarang, Buddho, Buddho, uddicche, uddicche, danang, danang, dema, dema, pujema, pujema, pujemi, pujemi. Dutiyampi, dutiyampi, imang, imang, bhikkhang, bhikkhang, saparikkarang, saparikkarang, Buddho, Buddho, uddicche, uddicche, danang, danang, dema, dema, pujema, pujema, pujemi. Pujemi. Tatiyampi, tatiyampi, imang, imang, bhikkhang, bhikkhang, saparikkarang, saparikkarang, Buddho, Buddho, uddicche, uddicche, danang, danang, dema, dema, pujema, pujema, pujemi, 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 pujemi. Ekko Buddho bondona goro, Buddho bondona guri guri ejo. Jure jure hona, Buddhang bondami, Dhammang bondami hona, dangor dangor guri ho. Ami utsorgo no gorode de, utsorgo gorode. Songho, iye, Buddho uddicche utsorgo gorana, iyegan ikkunu. Tin pak heba, tin pak heba. Tin pak hona. Oi, tumi siyen noi, aro picchedi o, picche o, picche o. Picche o. Iyen ekkana ejo, akko picche o, picche o. Ta goi kunu noi, picche o. Picche o, akko, akko lo. Oi, kunu noi, kunu noi, ta iyen akko, iyen akko. Akko ebol, akko jo. Akko. Sadhu, sadhu.